Hello bayapsong norok jotoni bagui kaisa interesting video tubui faika hinke norok naina bagui ready tongdi bayapsong haino hai norok joton lamsugo Mr. Huni YouTube channel bayapsong chini Tripura hasteni viral boini bisingo khorokjabo borom jago bo sabo hinmale chini takuk Mr. Tomson Deborma bayapsong norok bo saimana nuhne angkha khlaio aigi rogo lai thangjak sal rogo chini takuk Tomson emon din tongmani bini sal hamia buri bai duka rok rajagui belaikheno bo bini Facebook page ni bisingo live phayui bini dukho rok prakash khlaima rok sungnogo bayapsong rachap murong rachabui bo haifano chini takuk Tomson hamia lamao ya priselia baksa tongmai duka rok rajakangke nesa rok khlaio eba langma rok sacho suicide rok khlaio phiaba chini takuk Tomson omai hamia lamani yapri riliabo bo Facebook rok page rogo bin dukho rok prakash khayui lukurok bai connect khlai tongkha phiaba bini emon din sal hamia simi thanglia bayapsong taungke finally bini sal kaham phaika chini bai bo good news chini takuk Tomson ni good news anbagi chini channel ni bisingtui congratulations yafaro borokni couple relationship no bayapsong chini YouTube channel ni bisingtui jenai tongnai viewers rokno omon sanamuchungo chini borok ngui chini borok ni langmao jorao kaham jorabo phayo jorao hamia jorabo phayo sung omono manage khlainani surungna nangnai naidi chini takuk Tomson ayo belaikheno dukho asukheno bo kabuimang tongmani tabuk naidi bini sal kaham sokpaika orono chung kaisa nugui mano example engka naidi bayapsong omono hamia rak yapri rok taradi amahai jora rok hamia phaikangke jekono jaga phano exam fail phano ba jekono relationship phano eba career phano salsa jora kaham phainai jotoni no bayapsong chini takuk Tomson ni couple reels rok nugui khoroksa chini Tripura hasteni BJP ni MDC mungui Padma Tripura mungui bini official Facebook page o tamo hnui post khlaika naidi chini takuk Tomson ni relationship no nugui ang poriu khnari nai norok khnadi এই বয়সে নিজের প্রেমকে হারিয়ে কত কষ্ট যন্ত্রণাতে আছি এই ব্যথা বেদনা তোমরা কেউ বুঝে না গো আর সইতে পারে না আমি আমার নিজের প্রেমকে ধরে রাখতে পারিনি ব্যর্থ জীবন কি করে আর রাজ্যবাসীকে ধরে রাখবো হায় রে কপাল আমার আমি অনন্ত bayapsong norokle tamo sanamuchung sar Padma Tripura omahai kok sama rokno please comment khai sana tapukdi faidin ke bayapsong video ni paithak phaising thanglai sinai bayapsong video no puilan simi paithak jora nai logiri tongmani bagui je nai tongnai joto viewers rokno ani khabai hambaya faru enke bayapsong norok takuk Tomson ni viral reels video rokno khorang kurui khayui music bai disturb ngena tuikhe kisa nai enjoy khaidi tai channel no Kwtal no gui tongkhe channel no subscribe khayui tai video no like khaina tapukdi tai norong ni comment khaidi hambai।